Mae Emrys yn ddyn yn 90au a mae o efo Parkinson's, mae gynnaf o'i gymlethodau iechyd. Pan ddes i yma gyntaf, Emrys wneud i'n byd o'n cysgu'n gadar. Ac o pawb yn dweud, diolch yn clywed i'n byd, diolch yn gwneud i'n byd o'n cysgu. Ond mae'n achlysurol lle dwi'n teimlo dwi wedi gallu adnabod, di body language o i wybod pryd i fynd at efo, pryd i beidio. A mae o fel rhywbeth o wahoddiad. Dwi wedi teimlo rhyw, ella, fel mae rhyw bond cerddorol o'r dechrau un hefo Emrys. Ond mae'r ffordd mae oeddi ymateb i gerddoriaeth wedi bod yn anhygoel. A dwi'n meddwl bod pawb o'r staff yn teimlo bod hon yn stori arbennig iddo fo. Mae'r rhyfedd dwi roed wedi sylwi ar ei wynaf fel hyn. Achos yn yr achos yma dwi wedi bod yn gweithio yn chwarae'r delyn. Ac o'n i ddim yn siŵr os oedd Emrys yn mwynhau'r delyn a dweud y gwir yn onest. Ond beth dwi'n weld arno fo, mae'n gwrando mor astud. Mae'n cymryd popeth i fewn. Mae honna'n haws i chwarae. O, wasi. Mae Emyr. Cos pan ddech chi chwarae yn fyna? Nes i ddim sylwi hynna o gwbl a bod yn onest. Ond mae o'n dallt beth dwi'n ddeud. Oh. Waw, nawr ni ddim yn, nes i ddim sylwi hynna ar y pryd, rhaid i fi fod yn berffaith onest. I ydy mae'n sychu deigryn, ond mae o'n meddwl, mae o'n ystyried, mae ymateb o jyst yr dwi'n cytuno. Mae o'n deall, da ni'n trafod yr un iaith, mae hwnna i mi yn werthfawr ofnadwy i'r gwaith a'r prosiect. Os yw cerddoriaeth y bo fi'n gallu bod yn llwybr i wella ansawdd bywyd y bobl yn y cartref, yna dwi'n meddwl bo fi'n gwneud yng ngwaith.